Talaga naman si Siba. Apakabuli. Tagilan mo naman yan, B. Ala, talaga yakapin pa talaga niya. Kinakain na yung gribo. Siba. Siba. Nanggigigil. Ala, kinakain. Shh. Tama na Ay, yan. dinidilaan niya. Ay, sorry na daw. Nililinis pala niya. Wag daw kasi kumakulit. Akala ko, ano ba, bugbog ba diretso linis? Kinagat niya kasi yung tenga niya eh. Oo, oo. Mm-mm. Las, tama na yan. Kailangan mo, baliktaran na sila. Yung isa, Siba, tama na yan. Maldita ka talaga.